Sambast the Bambas väga mõnusast elastsest nitmaterjalist sellised tossud, tennised. Nende tald on täies ulatuses külge õmmeldud. See tald on hästi painduv. Igat pidi mõnusasti kergesti painutatav. Ja tal on peal paelad. Mingil määral saab ka siis paeltega siit pealt pingutada. Jalaaugu osa on hästi elastne. Ja sees on tal ka eemaldatav sisetald. See on alt kookoskiududega.